Solusi pertama akan saya coba, kita di pause door start seperti ini, air langsung keluar karena posisi kan Hai guys, selamat pagi. Berjumpa kembali dengan channel saya OSC Collection. Pagi ini saya mempunyai kendala tentang mesin cuci dengan keluarnya kode error yang 4E yang banyak teman-teman pertanyakan juga di video saya yang kemarin-kemarin. Dan ternyata saya menemukan kembali keluarnya kode 4E tersebut. Simak terus video ini sampai selesai. Mudah-mudahan video ini bermanfaat, dan jika video ini bermanfaat untuk teman-teman, silakan share ke saudara, ke teman, atau ke siapapun, atau ke media apapun yang kalian punya. Dan jangan lupa subscribe juga channel saya OSC Collection dan aktifkan notif loncengnya biar ada video yang baru bisa pertama untuk melihatnya. Bye. Ini keluar kode error 4E karena tadi saya lupa membuka keran air. Ini posisinya tertutup, jadi akan keluar bunyi dan 4E seperti ini kodenya. Saat memasuki pembilasan tiba-tiba bunyi dan keluar kode 4E. Ini tandanya sirkulasi air kurang lancar atau tidak jalan. Salah satunya seperti ini guys, karena tadi kepake, saya lepas dulu ya, bentar. Susah ya. Oh ini, karena tadi kepake, saya lepas dulu buat ngisi air ini, tapi mesin cuci dalam keadaan nyala proses pencucian. Setelah selesai saya ngisi ini, saya pasang kembali ininya, dan ternyata saya lupa membuka keran ini. Sehingga terjadi pada mesin cuci ini mengeluarkan kode error 4E, karena awalnya tadi secara otomatis air keluar dari keran dan penampungan air di atas. Tiba-tiba di pertengahan jalan saat mode pembilasan, memasuki mode pembilasan, air tidak jalan karena keran tertutup. Keluarlah kode 4E tersebut. Solusi pertama akan saya coba, kita di pause door start seperti ini, air langsung keluar karena posisi keran sudah terbuka. Kalau tadi air tertutup sehingga keluar kode error. Waktu padahal sudah tersisa 9 menit lagi. Karena tadi air tertutup, sirkulasi tidak jalan, maka keluarlah kode 4E. Seperti itu. Jadi solusi awal, coba tekan
start atau pause ini. Dan ternyata langsung kembali normal dan kode 4E menghilang, berganti sisa waktu pencucian tersebut. Dan kendala lainnya tentang keluar kode 4E selain dengan solusi awal tadi, tekan start atau pause, kita bisa juga tekan tombol power on off, kita kembali ulang tapi tidak ke wash atau cuci, kita langsung ke mode bilas dan peras. Jadi intinya teman-teman atau saudara-saudara semuanya yang merasa ada keluar kode error terus kedip warna merah, seharusnya mesin itu tidak rusak. Sebenarnya tadi permasalahannya itu di air, karena terkadang teman-teman tidak mempunyai penampungan air di atas, terus ada pula cara menyalurkan airnya dengan pompa air atau pompa jet, dan ada pula yang secara manual mengisinya dengan ember. Jadi untuk mesin cuci ini jangan sampai merasa gelisah kalau ada keluar kode error seperti tadi yang saya perlihatkan ada 4E tersebut. Intinya kalau tidak mau jalan, kita off-kan dulu tombol powernya. Tapi tadi waktu saya keluar kode 4E nggak usah power, saya coba pertama dengan kode start atau pause, tombol start atau pause maksudnya. Oke guys, mudah-mudahan video ini bermanfaat. Guys, tadi berputar dan diperkirakan airnya kurang, maka akan meminta air lagi. Air akan keluar kembali karena ini mesin cuci otomatis, dia akan terdeteksi kalau beban airnya kurang atau debit airnya kurang, dia akan berhenti dan meminta air lagi. Jadi jangan panik kalau mesin cuci itu berhenti sejenak terus dalam keadaan diam, tidak berputar lagi. Itu kita cek sirkulasi airnya lancar atau tidak, seperti itu. Nah, ini kita bisa lihat tadi kalau airnya sudah merasa cukup, dia akan berputar kembali, seperti itu guys. Dan waktu akan berkurang, tidak seterusnya 9 menit. Itu karena tadi ada keluar kode error, ini seharusnya sudah berkurang. Karena tadi pas waktu masuk kode error itu perkiraan ada 11 menit atau 12 menit sisanya, dan berubah menjadi angka 9. Nah sekarang udah berubah lagi ke angka 8. Itu tandanya normal, mesin kita itu tersisa waktunya 8 menit, dan itu terkurang karena tadi pengisian air kira-kira 2 menit untuk isi air. Dan banyak juga yang kemarin menanyakan tentang water level, air turbo.
itu nanti saya akan buatkan kembali video-videonya seperti yang dipertanyakan. Oke guys, cukup sekian video dari saya OSC Collection. Semoga bermanfaat. Terus jangan lupa subscribe, like, dan share ke media sosial lainnya. Dan masih dalam proses memasuki pembilasan. Air masih mengalir. Semoga mesin cucinya awet dan mesin cuci kalian semua juga awet. Jadi intinya jangan gelisah kalau keluar kode error, jangan panik, cari solusi, dan tonton video ini atau channel ini. Banyak video-video lainnya tentang